Sì, bravo! Bella, bella! Tienilo tu dopo, va bene. Adesso qua. Ma siete sicuri, capito? Ma la accendi già, sì, accendiamo già, sì, sì. Se non è un peso per voi. Bravo! Sì, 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 sì.